Matou whaamanuina lo suafa le tua le 𝚘𝚘𝚎𝚘. Matou vi ia ma vi ia o lau fiu. O no mea le lei ma mea silisili ese wa e whaia mo I matou lau whanau. Matou ala whai mai whanunga le lei o le nei fo ia sofou. O no lau whaamaoni ma lau le lei. La ea sa matou tala. La ea sa matou tali atu le tua. I lau alofa muti vale. Ma lo alofa tu noa whaapale ia te I matou le li ia so umo lo matou savali pau leo le matou ngangana le nei 𝚘𝚘𝚎
o le ngangana le tua o le oli o le whaafitai, o le viinga o le whaamanu ma le whaanetanga. Mātou te whaala e iei o e le nei tai au. Mātou iai le tua le amataina le li i o le au aunanga i le nei asu. Tuma watu ia te oelo lava viinga o le mātou te talo, whaupengaina le tua i mātou awale ngā luenga fola. Te talo le li i whamanuia i le ainga o le whatotua, whamanuia i le tino ke riso, whamanuia le tua i lau whanau o lo ngā lului, so se ala ma so se mga ala, ia i lato uma o lo lato whaia le tala inga ma le moli mau, i le mau ia te o Yesu ke riso ma lau whaoltanga. Whamanuia le tua si o mātua tunu pele o sa moa lo whianga iai ma lau singo le nei aso. Fo iatu ia te oile vi inga nei maso umai o oile whaavavau. E whaavavau lava. Amene, amene, amene. E ao na whaamua le whaapolo ma le whaasangi i tapa au sili langi. Ona o lana pule whaasoifua o tātou o mai ai nei vai tau o le tausanga o la tātou wholaunga. Ua malu maunu fo ngā tia ma ua taali ile inafo o tuangalu. Wa ua paia tia sā, ua ai nā tia ma o lunga, ua nofo ia fo i tia ma pue, ua wha malo whai o le whaiva. Ua se tongi le se ula ngā tila ua wha pulou le tualima, ma lo whai o le whaiva. Ai avea le nei lau lau mātango fie, e toi o whalofa ma whaatalofa tuai le paia ma le mamalu o Samoa. Ia mwhai fwoi on tātou toi laulua silfai i lungo o peau ngalu le ea. I le nei tai a fau e whaatalofa tuai i lau whaingaluenga tofia le tua e so se whata whaitaulanga. Tai nane ta maam tina mātua si o tātou wa tunuu o lo oula le ula ma lātou tāpua ia whaiva o tama whanau o Samoa. Whaatalofa atu le nei tai au e le whangaloina tama mtaine. O le malosi o aingo nuu mai kalesia o lo lato wa lausu po o seu fo i tute mawhaiva o le nei aso ia awa se manuia o Samoa. Whatalo whātu le nei tai au le tato aingo le whātua tua le tino ke riso ma lo le soifua manuia. E le whangaloina le whatalofa i au auna le tua ia o lo o tutu mai fo i tau au mātou olo pito wa ali nei fo i tū o le ngā luenga. Whatalo whātu le nei tai au e le mwhenu whangaloina au nā le tua o lo lātou langoina fo i le nei misiona e maisi o tātou sponsors o lo whapenau na whesoa soaniina le tātou talainga. Ia e whatalo whātu le nei tai au ia te o tau malawa i le suafa manu mā lo le tātou o lii. O Yesu ke riso lo tātou tupu silisili e whatalo whātu ia i lātou lungo penga te whailangi lo mwhai ona maua le awanoa e whaafonga ma silasila ma mai moa mai ai lungo le nei ala ata po le nei ala leo i so staimi ma so se aso ia e toi o whalo whātu le tātou au unanga i le nei fo i tai a fou e talitonunga i o naua e malei fua mai nei tai au inisi o i tātou ainga leo o seu fo i tute mawhai o nei aso. Ma lo le usu, ma lo le pale nei tai au o leo o tātou iai i le aso lua, aso se fulu o le tātou masina lo naiva po le masina o setema. Ia o le tātou fo launga o le tau sanga, wha ma lo le tau pati mai, wha ma lo fo le ono sai, i so se valawina o tau ngā lulue ai vi ia ma vi ia o le tua. Peo nei sila mai lungo o tātou screen, o tātou Malutaeao faaleagaga e te maua i le Isaia lom tau pa 2:5. E nei mwhai o na moli atu i lau maota ma lau lawa o lau loto ma lau finangalo se Malutaeao faaleagaga e whanofo file mua e fōi i tiute mawhai o le nei aso e mesi fōi nisi o le tātou ainga leua malolo mai malolonga o ngā luenga o le nei aso ia leua nga i atu le tātou Malutaeao faaleagaga ia awa se vai ainga ma vai tau mafa o le tātou ainga a o whianga iai
mangaluenga o le nei aso e le whangaloina le tātou ainga I lunga o penga te whailangi e lato umalava o lo mafuta mai le 𝚘𝚘𝚏𝗏 whaamanuia le atua I ate o tau umalava tātou wawa ai le Isaia le lima o le o vivi inga o le nuu I le atua ona o le manuia I ona Paul Mesia o lea ua tātou wawa ai mo tātou wanga I ngai atu I le I aso amuli po aso I ngata ai o le fo tātou wola ai le taimi nei ina ia mawhai ona whaau penga ina I tātou ina ia mawhai ona tāpena ina le aupa ia ma leu whātua le anga e o mai puapua ngā e o mai le wha le anga ina e o mai le tauemu e o mai aso e lulu ina ai whaavai o ainga e o mai ona aso e lulu ina ai whaavai o malo e maise e o mai ona aso e lulu ina ai whaavai o ekalesia e maise o le whaatua tuanga o so se tangata tali tonu I le tua soifua ma so se tangata ua tuutoina lona ola mo le lii ma lona finangalo au tātou Malutaeao le nei aso o lo whaamanatu mai ia te ia tātou pepese pēa I vi inga o le tua ia tātou oli pēa I le li ia tātou tū mau pēa I le whātua a wao lo I a ao le tua lo tātou manuia mai leo le whai mua le tātou Malutaeao whaaleagaga le nei aso Io vai o lo ua tua lava oi o te whaane ia te oi o te vivi atu I lo suafa a wawa e whaia mea e ofo ai o mea na e pule ai talua na mua e wha maoni ia e moni lava o lea ua tautino mai e le perfecta o Isaia ma ua longo ina atu ma tu ina atu le nuku o le atua 𝚟𝚑𝚎 whaalongolongo mai ia o le atua lava ia o Israel o le atua na filifilia o tou o le tātou tiute ma lo tātou matawhaio ia tātou whaane ia te ia tātou whaivi inga ia tātou whaitauranga ia tātou whaipesenga ma ia tātou vivi lona suafa po o le mativa po o le tamau ainga po o le tango lima, po o le aio se mea, ia tātou pe pese pea I le manuia o le atua. Ia tātou tautino pea o lo o soifua le atua. Le whai mai ai Isaia, io vai, o lo atua lava oi. O te whaane ia te oi, o te vivi atu I lo suafa. Le suafa leo Jehova le atua, sa moa le atu no pele, wai tali tonu mai whatua tua I ai. Le suafa e sili suafa umalava. Le suafa Jehova. Le suafa o le atua tonu tasi pa ia. A wā ua e whaia mea e ofo ai. A tonu o lea te whaafonga mai moa mai le nei 𝚘𝚏𝚏𝗏. A o le atua lea nei a tāpena ina wā venga I to tonu o lou a inga. O le atua lea nei a whaia mea sili. O mea le lei, o mea ato atoa, o mea matango fie. O mea e ofo ai le tangata. Sa mo le atu no pele. E lei lava se isi. Vaenga o le tātou soifuanga o lo tātou wola ina I le whātua. E mawhai ai o na ngalue mai pele atua o tātou iai totonu o whainga tā mo puapuanga. Fe mai le perfecta o Isaia. A wawa e whaia mea e ofo ai. O mea na e pule ai talua na mua. E wha maoni lava ia. Atone o mai le whaanoa noa. E awhi atu le onge I lo ainga. E awhi atu le mai. E awhi atu le oti. Ai whai mai le perfecta o Isaia. Ua ia whaia mea e ofo ai. O mea na pule ai talua na mua. E wha maoni lava ia. E teimea ngalo ai le keusiano. E ile teimea ngalo ai le tangata Samoa. A o mai whainga tāo na solo muli leo le tautinonga. A o mai fita ma whainga tā o le wala awina o na ngalo lea o le atua. O le atua na ia whaia mea uma. O le atua na ia whaia mea e ofo ai. O le atua o ia e pule I mea uma tanu wana mua. Fe mai tala Isaia e wha maoni ia. E moni lava.
e whaamaoni ia. O le atua na le tātou te au na isa mo le atunu pele. O le atua whaiva venga, o le atua malosi, o le atua ofongia, o le atua e sili atua malava. Wha mai o le nei tai au. Wha mai tātou Malutaeao faaleagaga le asu. O vi inga i le atua, o le manuia i ona pōnesia. E whapena umai tātou le nei asu. Ia tātou whai pesenga i le atua. Ia tātou whai vi inga i le atua. A wao o tātou iai lunga o le alofi lima o le atua. Pete le lei, pete le lei, pete wha maoni, pete le wha maoni. Whai mai le tala Isaia, e wha maoni ia, o ia e pule talu ana mua. Aleluia. Whai mai le tala tuspa ia, ua e whaia le a ai ma wha upenga maa. O le a ai no fo olo, ua e le petia. Ua e whaia le maota o tangata ese ia le aise a ai, e le to e whaia lava e whaavavau. Amene. Vi ia le atua. O lea ua tala noa mai le perfecta o Isaia i le nuu o le atua Israelue. Aua ne i muta la au tau oli le li. Aua ne i ngata la au tau tau tinonga i le li. O a whaingata, o a mea o mai, o a whawhita auli. O a whatiata mai o le soifuanga ma le savalinga. Ia tātou pe pese pēa i le lei o le atua. Ia tātou tū mau pēa i totonu o le mamalu o le atua. A wai mai le tala Isaia na perfecta mai ai le nuu. A wai whaia le a ai ma whaupenga ma. A ora le teime ngalo i le kerisiano, ngalo i le tangata Samoa, le ou mea uma, le pule i mea uma talu mai ana mua, whai mai leo tala tuspa ia, a wai whaia le a ai ma whaupenga ma. Ele whaingata i le tua. O a mea whaingata, o a mea onga ele ma whai ele manato le tangata, ma le poto ma le ata mai o le tangata, ma le iloa o le tangata le lila langi, ele ma whai. Aisea, le anga o le atua poto, o le atua ata mai, o le atua sila, o le atua na te sila fia mea uma, e na te sila fia lau nofo i lalo, e na te sila fia lau tūla i lunga, e na te sila fia lau ta oto, e na te sila fia lau ta utala, mai leo Isaia, Israelue, a wai whaia le a ai ma whaupenga maa, o le a ai nofo olo, ua le petia e ia. Ia le li. Mai tala tuspa ia upo Isaia ia Israelu ua e whaia le maota o tangata ese ia le aise a ai. E le to e whaia lava e opo i le whaavavau. Amene. Ni ia le tua o le savali na ma le Malutaeao faaleagaga na mo le tatou aiga i le nei fo iaso ina ia aua ne i muta lou pese i le lelei o le atua. Awana i ngata lau oli e te pese i manuia o le atua. Awana i avea whawhita auli. Awana i avea abenga o mawhatianga o mea o ona e o mai tātou savalinga. E ave i sea ailo tātou oli leli. Mai leo Isaia ia Israelu. O le mea lea e vivi atua ia te oele nuu malosi. E matatau ia te oele a aionu ese e matau tia. Ia le tua. O lea wa tiklea e le perfecta. O lea wa tautino e le perfecta ia Israelu. O le mea lea e awai o na tātou vivi i atu i le tua. A wao tātou o le nuu malosi, o tātou o le nuu filfilia. O tātou o le nuu ua whai e le tua mona nuu. Ai a tātou sa moa le tunu pele. Oe le tangata whaatua tua. Oe le kerisiano, wai tali tonu. I le tua tonu taspa ia. Wai tali tonu i le maliu. O tātou li o Yesu Keriso o lona tanu mia. Ma lona toi soifua manu malo mai le tunga mau. Fe mai tala tuspa ia o oe na le nuu malosi. Samoa o oe o le nuu malosi. O le mea lea vivi i atuai. Ia te oe le nuu malosi. Ia tātou vivi i le tui taibiona. Ia tātou patipatia lona alofa. O lona
fina ngalo lea ia o le mafuanga lea na whai ai tātou ia tātou whaafoi ia te ia lana lava viinga. Meila ia o tala tuspa ia e mata tau ia te oele a ai o nu ese e mata utia. Ai a whaila e mata utia le a ai le mata tau i le atua. O na o mai loa lea o le oti. O mai le whano whaafua sei. Pe a le mata tau le nuu po le a ai le atua. Lea la wata utino le perfecto Isaia. A wau oe le atua. E mā losi ai le ua vai vai. E mā losi ai le ua mativa i lona puapua ngā. O le malu i le whā. O le paolo i le vevela. Pe a o mai le ita. O e matautia e peo se a whā i le pā. Oka o kaisa moa le atunu pele. O le atua na le tātou te au na iai. O le atua na le tātou te tautino i aso umo le tātou savalinga. O le atua na le tātou te whai loa atu i le lalolangi. Le lalolangi atoa i malo te tele. I atu nuu o le tamau a inga. Aia, e te tau an tātou whai loa. A wau oe le atua malosi. E malosi ai le ua vai vai. Po le ale tele o le tamau a inga. Ma le oa o le nei lalolangi. E le mawhai e nā mea o nā. Wha malosia i tātou teimi tātou te vai vai ai. Le anga leua wha maunia i le upua le atua. Pe mai le tala Isaia. A wā o oe e mā losi ai le ua vai vai. Teime te vai vai ai. E le lava seisi e wha malosia oe. Wana o le atua e wha malosia oe. Wana o le atua na te toi wha tula ia oe. Wana o le atua na te toi avatu ia te oe le mawhau le lei. Le poto ma le ata mai e whai ai lau filfilinga ma lau whai unga. Mela i o Isaia, e mā losi ai le ua mativa i lona puapua ngā. Amene. E mā losi ai le ua mativa i lona puapua ngā. O le malu i le whā, o le paolo i le vevela. Pe a o mai le ita o e matautia e peo se a whā i le pā. Amene. O le atua na sa moa. O lo tātou au na i ai. O le atua na o lo tātou tali tonu ai, o le atua na o lo tātou tāo whimau ai, o le atua na ia whaia mea le leia te oe malo ainga, o le atua na ia whaia wā venga mo oe. Aleluia, vi ia le atua, na iaso o atua na iatu sa malanga tuai fo inisi o Porokalame, ma tautia me whaia le atua, mea le o ia ile manatu le tangata. O mea ele o ia ile malosi o le tangata. O mea ele o ile poto ma le atamai o le tangata. A o mea ia ua whaia ele atua. E tali atua i ate oe le kerisiano. I ate oe le tangata e tau whimau i le whātua tua. Mea a wao oe e malosi ai le ua vai vai. E malosi ai le ua mativa i lo popo ngā. Mai tala tuspa ia o le malu i le whā. A o mai le whā ua na o le atua tātou te malu ai. A o mai le vevela ua na o le atua tātou te paolo ai. Pe a o mai le ita o e matautia. E peio se whā. E wha pe nā le atua. O le tātou malu, o le tātou olo, o le tātou talitā. O ia, o le tātou tali i whawhita uli ma mea uu malawa. Mi ia le li, mi ia le tua le nei au. Aua ne i ngalo ia te oe. Aua ne i avea whawhita uli, aua ne i avea mea e o mai ave se ai lo alofa i le tua. E ave se ai le vi ingo le tua mai o tātou mutu. Me leo tala Isaia, Israelue, e peio le vevela i le nuu mati. E te wha maula loina le ta alili o tangata ese. E peio le vevela i le paolo o le au. E wha maula loina lava le pese a tangata matautia. Amen. I ia le atua. O le atua na le tātou te au na iai. O le atua na le tātou te
si itia I taimi o tātou talosanga, taimi o tātou afiafi faaleaiga, I lou taimi panga noa ma le atua. Amene. Hallelujah. Tele mea lelei. Lea te whaafonga mai mua mai fo I nei aso. Tele mea lelei wa whaia le tua ia te oi Malutaeao. Aia. Mai tala tuspa ia. E pei o le vevela I le nunau mati. E te wha maula loina le ta alili o tangata ese. E pei o le vevela I le paolo le au. E wha maula loina lava le pese a tangata matautia. Lava I le I tātou sa moa I le malo si anga o lo iai totonu o le mamalu o le atua. I le malo si anga o le viinga, o le pese, o le oli I le ali. I le mea le whaatusa I le atua. E pei o le vevela I le nunau mati. E te wha maula loina le ta alili o tangata ese. O le ale me vesi mai lo I tūtau matau, vesi mai lo I tūtau wanga vale, e le ai se mea e tai ane I ate I tātou. Dea, e te wha maula loina le ta alili o tangata ese. Pea whapea male, taua le tātou te iai teimi nei. Taua le anganga maritino. Taua le whaatua tua mtangata lolangi. Ea, e teimi e malosi mai le ta alili o tangata ese. Me tala tuspa ia pei o le vevela I le paolo le au. E wha maula loina lava le pese a tangata matautia. I ele tua. O a mai o le tae. O a mai o le nei aso. I ele tua. O le vi inga I le tua. O le manuia I ona pōne sia. Me leo Isaia. E whaia I ova o au I le nei maunga monu uma. Le whainga ai o mea le lei. O le tau samingo waina ua tuuai alu. O mea e sili ona le lei. O waina ua wha manino ina sa tuuai anu. E wha umatia foi e ia I le nei maunga. Le ia ufi. O lo ufi tia ai nu uma. Ma le ufi ua ufi tia ai nu ese uma lava. Amen. Ia. Ia toi. Tasil tato whai upu le toi. Ia. Tau I foi ma tato taimi. O le atua le nasa amua. E le toi tau whamtalaina I ate oi. Wa e loa. Wa e silafia. Wa e malamalama I loa tua. Wa e malamalama o ai oi I ate oi. Wa e malamalama I lo tiute malo mtafa I oi. Ina ia tātou iai le mamanu o le atua I taimi uma. Amene. Ina ia tātou iai le mamanu o le atua I taimi uma. A o le taimi tātou te iai tono le pa ia ma le mamanu o le atua. E leise mea tai mai. E leise mea tai ane ia te oi. Aisea, le anga o le pa ia ma le mamanu o le atua. E whaafea o ina I tātou lana whanau. E whaia I owa o au le nei maunga, monu uma le whainga ai, o mea le lei. E vai. Pe lei se me lau kanga, o le ale tūlanga I eilo wa inga, ai a o le teime te iai tono le mamanu o le tua, e tā pena I le tua mea uma mo e malo wa inga. E tā pena I le tua mea uma tā tau te mana na o ai. Meilo tala perfeta, o le tausa minga o waina o tuuai alu, o mea e sili ona lelei, o waina o wha manino ina sa tuai au. E wha umatia foi e ia le nei maunga le ia ufi. O lo ufitia ai no uma, ma le ufi. Ua ufitia ai no ese uma lava. Aleluia. O le atua le nasa moa. O le o mea ele mawhaia ele manatu ma le poto le tangata. E mawhaia ele atua. E whanau mai whea. E whanau mai totonu o le paia ma le mamanu o le atua. E whanau mai totonu o lauvi inga. E whanau mai lau taulanga whaaftai le atua le tai au.
e whanau mai lau pese i le pō, e whanau mai lau whaatai i le uli. Amene. Mai leo le whaumai tatou whaasoa le taia. E whaumatia e ia le ote e whaavavau. E soloi e sea fo'i e le li'i o Yehova o loi mata i mata o malawa. E whaatea e se ina fo'i e ia le ngao lona nuu i laulangi o malawa. Ua whetalai mai iai Yehova. Amen. Praise the Lord. E whaumatia e ia le ote e whaavavau. Mantua ke usiano o le toe whili lea e whaumatia. O le oti. E soloi e sea fo'i e le li o Yehova o loi mata i mata o malawa. E whaatea e se ina fo'i e ia le ngao lona nu. I le lalolangi o malawa. A wawa whetalai mai ai Yehova. Imagine us, tātou. To tonu o le mamalu o le tua, to tonu o le paia o le tua, e le ise mea tātou te awhaina ai. E le ise mea taitai ane i ate oi, aise ana. Le anga o le tua o le amatanga, o le tua o le ngataanga, o le tua e au lana pule. All we have to do is to soak ourselves in the presence of the Lord and continue to be in the presence of the Lord. Pe te savali to tonu o whaingata, tātou te ui to tonu o puapua ngā, e lea whaina i tātou i peon tātou whaalonga le upo le tua le aso. Amen. Mai leo o le awhionga le tua, e whaumatia e ia le oti e whaavavau. Nongo winga e le tua iai se oti, i ia le li. E whaumatia e ia le oti e whaavavau. Lalangi, o le oa ma le tamau a inga o lo tātou wawa ai atoi nei. E i le teimi e umai, e i le teimi e muta ai. Ai ale ke misiano, ai ale tangata whaatua i le tua. Ia tātou tāo fi mau i whaatua. E soloi e sea fo'i e le li o Yehova o loi mata i mata malawa. E on tātou whaasoa le nei aso. E le teimi awhi ato i whanua no i lo whali. E le teimi o to i le onge i lo mauta ma lo lawa. Aia, a malingi o tātou loi mata. Whai mei leo le tala al tospa ia. E soloi e sea fo'i e le li o Yehova o loi mata i mata malawa. E whaatea e se ina fo'i e ia. Le ngao lona nuu i le lalolangi malawa. Ke loli kei mi kako ke iai tono mamalu o le tua. O amea leanga, o amea mata ngā, e iloa i tātou e le lalolangi. E whaatea e se ina fo'i e ia. Le ngao lona nuu i le lalolangi malawa. A o le teimi e moni e tātou au nanga i le li. A o le teimi tātou te whaipesenga i le tua, tātou awatu le vi inga i le tua. E whaatea e se ina, e ia le ngao lona nuu i le lalolangi. E tofu maka koma ngau. E tofu uma foi nuu malala fanga mangau. E fe mea tala tuspa ia. E whaatea e se ina foi e ia le ngao lona nuu i le lalolangi malava. A wāua whetalai mai ai Yehova. Sa mole tunu pele. O tātou Malutaeao na 𝚗𝗏𝗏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 
nei misiona o lo matou ngā lulue ai ma au na le tua ina ia moli atu I lou maota ma lou lawa I lou fina ngalo ina ia tatou iai pe I totonu o le mamalu o le tua auani o tatou o ese ma le mamalu o le tua auani o tatou o ese ma le paia o le tua aisea pe o upo Isaia I o vai o lo ua tua lava oi o te whaane ia te oi o te vivi atu I lou suafa awana e whaia mea e ofo ai o mea na e pule ai talua na mua e wha maoni lava oi amen ia vei tātou tangata e creating al atmosphere o le paia mal mamanu o le tua ina ia tō sina mai ai nganga ina ia tō sina mai ai le lalolangi
e fia e iai totono o le paia ma le mamanu o le atua. Ina ia awalane o ia tātou le afionga le atua e peo na whetalai me ele perfecta. Awa ua e whaia le ai ma whaupenga maa. O le ai no foolo ua e le petia. Ua e whaia le maota o tangata ese ia le aise ai. E le toi whaia lava e whaavavau. E wailai le me o i le tangata e le iai totono o le paia ma le mamanu o le atua. Leise mea. Wafio ese ai le atua. Ua fuli mai ai le tua o le atua. E a tātou le iai totono o le paia ma le mamanu o le atua. Langa leo tātou e yaso e ngata au. Leo tātou e yaso amuli. Mai leo Isaia. O le mea lea vivi e toa ia te oe le nuu malosi. Aleluia. Amen. Le nuu malosi. E matatau ia te oe le aionu ese mtautia. Aisea. Awa o oe malosi ai le ua vai vai. E malosi ai le ua mativa i lona pua ngā. E manu ai i le whā i lato umalava. O le paolo i le vevela. E a o mai le ita o e matautia i pei o se a whā. Ameni. Vi ia le atua. Le atua na le tātou te au au nai. O le atua na te la vea i ata i tātou. Mai pua ngā. Ma whainga tā o tātou wholaunga ma tātou sāvalina. Mai e pei o le vevela i le nuknau mati. E te wha maula loina le ta alili o tangata ese. E lae mai mua mai mata mai lalangi. Sa mo le tunu pele. E au pa ia ma leo whaatua tua. O lae mata mai lalangi. E pei o le vevela i le paolo le au. E wha maula loina lava le pese a le tangata mata utia. Haleluia. Mele awane i muta lau pese i le li. Lau vi inga, lau tauranga, tae ao o le pō, taimi uma lava, tātou te tau tala ai, i vi inga o le atua. Ina ia whaia i ova, le lawe i ino i tātou e peo na whaia i lona no. I ia le li, e opo Isaia. Whaia i ova o au i le nei maunga monu uma le whainga ai o mea le nei. O le tau sa minga o waina o tu wai alu o mea sili ona le lei. O waina o wha amanino ina sa tu wai alu. E wha umatia e ia le nei maunga le ie ufi. O lo ufi tia inu uma. Ma le ufi. Ua ufi tia inu ese uma lava. Praise the Lord. O tātou Malutaeao na mo tātou nei aso. E nei mwhai o na toi taoso, ma toi tāpena, ma toi saunia i tātou umu. Ia tātou iai to tono pa ia malu o le atua, e saunga le mua i tātou. Aisea, wha uma upo Isaia, e wha uma tia ia le oti e wha vau. E soloi e sea foi e le li o Iova, o loi mata i mata umalava. E wha atea e se ina foi e ia le ngao lona nu, i le lalolangi umalava. Au wā, ua whetalai, mai iai, Iova. Ia, o tātou Malutaeao faaleagaga na mo tātou nei aso na ia soasoanina i tātou e le li e ia mawhai fo'i ona tātou tumau i paia ma le mamalu o le atua e saunga le mua i tātou. Ia, le ua awhatau i ma tātou taimi mo le atu le agaga whaafetaitele le tātou ainga. Ia, mafuta mai lungo penga tawailangi whai fo'i ona mafutaina le tātou whaasoa faaleagaga le aso ia. O tātou tiute ma tātou mtafa i oi. Ia tātou tufa atu. Ia tātou ainga o whanau. Ina ia awane i ngalo ia te i tātou. Tātou te saunga le mui to tonu o le paia male mamanu o le atua. O tātou o tangata whiwhilia. O umona e tali atu le wala aua le atua. Tātou te le toi solo muli se mea. A wai o mai whainga tāmpo ponga. Aia awane i. E tātou tangata ia e whemetala tuspa ia. E pā fo inisi e tō tele. E a o mai pua ngā te tele. Ia whamanuele tō sa mōle nei aso. Mai se tātou ainga mai mō mai lungo penga te whailangi. Ia whamanuele tua o te tālo. Ia wha atoa atu le ngangpa i o le tua e luloto mo lau whina ngalo.
se whaasoa mo I tātou le nei aso. Ia e tāo soi fo I tātou le nei vai aso, ia e maise o tātou angatu I whai unga fo le nei tausanga, ia whaamanu e tele le tua I tiute mga luenga o fuafuanga umalawa to le nei aso. Ia ile anga le lei o le tua muli mai o le tātou pokalame o le ngā luenga le wa apostolu o lo tapenaina le sunga le whawhenainga po le whaiwhau ia te whau se osi grey mai melpone ia pei o na iai yaso lua taitasi ia whapea fo I tātou pokalame ia o uli taitasi pei o le tapenaina le tamai a whiu ia o le aimaino le maole ala a whapea o lo tali malo le tama faifi au ia fiu ono nisi fo I o fufuanga 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑 ia le o tapena mai le au na le tua sunga faifi au ia te fau au le soina o tātou pokalame le aso mo le atu whaftaitele pe lato uma lava ua lilo atu le lo suafa le ai le taia ia whamanuia le atua o lo silasila mai le atua pe ua nisi atu lo suafa ia anga leile tu te fai wan le aso mai ata ngei mas foi au na le tu lo mato ngalo nei tu le tala inga o le ngalo ngale tu pa manu le tu le asta to filo ai stai mi luma e sua foi Yesu amen. Oh,
Ia